الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъеца нилъер дарс тун букӀаралдасан ккола, гьеб кьезе бегьуларин, цоялаца абула кьулев чи кисайилан цогидазги бицун абун, жакъасеб къуялъги гьебго жо кколеб, гьеб кин бичӀчӀилеб нилъер заманаялъин абун. Нилъеда лъазе ккола общий куцалъ тасаввуфалде, ай тазкиятун нафсалде батӀалъи гьечӀо, гӀулумул Къуръаналда хъвалелдасан ккола ла мушахӀата фил алфаз, лафзал цӀаразулъ къарумлъи гьечӀила. Киналхун бугониги нилъеда лъала тазкиятун нафс бацӀцӀад гьабизе тӀадаб букӀи. Гьелъ общий куцалъ тасаввуфалде, тазкият абе тасаввуфалде, гьелде чияс инкар ккунани гьев ккула Къуръаналдеги хӀадисалдеги жинца инкар ккурав чих. Гьев ккул, гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ иманги, исламги, ихӀсанги гьеб ккула, цинги исламияб диналъул лъабго рукну, цуяб камун, цуяб жиб букӀулареб. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъолар. Гьелъ иманалъе нилъеда 14 векалъ гӀалимзаби рихьулел руго ва имамзаби рихьулел руго жодоца гьелъие хъулухъ гьабурал, жалги гӀисин лъимал рукӀичӀел чӀахӀи-чӀахӀиял гӀалимзаби жал рукӀарал. Ва гьединанго исламалъеги нилъеда гьединанго рихьулел руго. Ва жалги рукӀи чӀахӀиял гӀалимзаби, жакъа нилъер гӀелмуги гӀакълуги жодохъ бугелъул, цуялъулъецин бащалъани кӀудеб жо буги. Ва гьединанго ихӀсан тасаввуфалъулги рукӀи, гьединанго гӀалимзабиги имамзабиги нилъ жинда нахърилълъине кколел. Жал-жалазул мазгьаб букӀиги, гьеб мазгьабалъул истилахӀ правила букӀиги, фикъгьиял имамзаби ругониги, тасаввуфалъул имамзаби ругониги, нилъги рукӀине бегьулареблъи нилъер лъавукълъиялъ, гъол истилахӀал правилаби нилъеда лъангутӀиялъ, нилъеца гъозда гьуркьу дагӀба-рагӀи гьабулелъул. Мисалалъе бусани, ШафигӀи мазгьабалъул гӀалимчи жив вукӀунгутӀи хӀанафияздехун къетӀулевлъун дозул истилахӀги правилаги лъачӀого, хӀанафияв шафигӀияздехун, ва гьединанго маликияв хӀамбалияздехун, хӀамбалияв шафигӀияздехун, нилъеда лъазе ккола ункъавго имамасул гьеб букӀичӀеблъи жодоца цуя-цуязухъа гӀелму бусараб букӀиги. Кидаха лъугьулеб цинги тенкей, кида лъугьулеб дагӀба-къец, гьеб лъугьула я жодода дин бичӀчӀичӀеб заманиялъ, я дин бичӀчӀаниги гӀелму лъай кьуниги гъолда нахъасан жодое цуги жо къварагӀараб заманиялъ Аллагь мурад гуреб. Гьеб буго ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда хъвалебги лъабабилеб томалъул 170-абилеб страницаялда Къуръаналъул аятги жинца рехсун: «وما تفرقا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم», дол Бану Исраилазул гӀалимзаби жал рикь-рикьичӀила, цоцаде жал инчӀила, жодое Аллагьас гӀелму кьун хадуб гуруго, жодоца цоцалъ хӀасад гьабун. Ал-Имаму Гъазалияс гьеб баян гьабун хъвалелдасан ккола Аллагьас гӀелму рещтӀичӀила. Букьараб къавмалъухъе батӀалъи гьечӀо Бану Исраилал рукӀа, МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул умматалъул гӀалимзаби рукӀа, Аллагьас гьеб рещтӀичӀила, жинца гьел данде гьаризе гуруго, إلا ليجمعهم ويؤلف بينهم على طاعته, тӀагӀаталда гъозул цоцадехун ракӀал цӀазари мурадалда гуруго. Аллагьас амруги гьабунила гъоздехун, жодоца гӀелмуялдалъун цоцалъ ракӀ биччай гьабейилан. فتحاسدوا, гъоз хӀасад гьабуна, واختلفوا, жал цоцалъ хилифлъизеги хилифлъана, дандеана кида, إذا أراد كل واحد منهم, гъозул жив-живасе букьараб маха, أن يتفرد بالرياسة, жиндие жив бетӀерлъиялдалъун цохӀо жив вукӀине, ай босс жив вукӀине, وقبول القول, рагӀи къабулавлъунги жив вукӀине, فرد بعضهم على بعض, цуя-цуяздехун байбихьана рудудал гьаризе, опровержениеби гьаризе. Нуца халабе Басраялда, Куфаялда, Маккаялда батӀалъи гьечӀо кӀудияб машидалда гьадаб цо хӀубуда аскӀов цо гӀалимчи мутагӀилзабигун дарс кьулев, гьаб цо хӀубуда цоги гӀалимчи дарс кьулев цоги батӀияб фан гӀелмуялъул, доб цо хӀубуда цогидав, цоцадехун щибго хӀасадги букӀулареб, цоцадехун вацлъи-гьуинлъиги букӀулеб гурищха? Гьеб букӀула нилъ Аллагьасул диналда сверухъ сверараб махалъ, нилъерго напсалъул шагьаватазда, лаззатазда нахъ нилъ сверичӀого. Гьеб бу жакъа нилъее къварагӀаралдасан. Гьанже гъоб инкарал кида рачӀулел? Инкарал рачӀула хӀакъикъаталда Аллагьасул дин гуреб цоги жо букьараб замане, тасаввуфалдехун батӀалъи гьечӀо гъоб, шаригӀаталда жаниб батӀалъи гьечӀо гъоб, иман абун гӀакъидаялда жаниб батӀалъи гьечӀо гъоб, гьаб заман буго дагӀба-къец гӀемераб заман. ДагӀба-къец гӀемераб заман. Нилъеда лъази ккола аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадисал рукӀи, хӀакъавги вукӀун, витӀаравги вукӀун, дагӀба тарав чиясе бугеб даража, мекъиги вукӀун тарасе кинаб букӀинар. ДагӀба-къецалъ жо гьабуларо, файда гьабулар. ГӀелмияб бахӀс гьабизе кканани, чи вукӀине ккола кӀиявго анцӀабилеб классалда вугев. Анцӏабилеб классалда вугев чиясда гьоркьобги, пут классалда вугев чиясда гьоркьобги гӀелмияб бахӀс букӀизе рес бугеби? ГьечӀо, лъов рещтӀизе ккола гъосул даражаялде гъуве, яги гъов рещтӀизе ккола лъасул даражаялде лъуве, гьеб букӀизе рес бугеби? ГьечӀеблъидалха. Гьелъ гъоб гӀелмиял бахӀсазулги жиндир рукӀине кколел шурутӀалги арканалги руго нилъеца цӀунизе кколел, цӀунизе ккол. Нижеда рекӀедаса уларо КъулецӀмаса ГӀали-хӀажияв абун камилал гӀадамаса чияс абулани, нижер КъулецӀмаса чияс бицараб ккола жакъаги чӀаго вугев, цо-цо гӀалимзабаз 50 проценталъ цебе дол мекъиял идеологиябаздехун данде рудудалги гьарунила опровержениеби, 50 проценталъ дол тӀиритӀизеги гьарунин абун. ГьабсагӀат нижеца нужеда абулеб буго, вере, нуж балагьуге, пуланаб сайталде яги пуланаб инстаграмалде, яги пулан-пуланаб бакӀалде ww, гурищха, пуланаб-пуланаб.ру абун. Нуж балагьун чӀун рукӀизе рукида декӀикӀуниса сударс лъугӀила щибдай дов цияс бицула буго абун балагьизе, гурищха? Дун ккана сабаб, щиб абизе, дов лъаларевщинав чиясда дов лъазабиялъеха. Доб гӀакдал букӀулан цебе гьанже ругезда гъов лъаларо, щай гьанже ругез гъол гӀачи хьихьуларелъидал гъозул гӀака бурёнка буго, гӀака бурёнка бу, доб гӀакдал рак букӀулар. Ниж гӀисина махалъ, даб гӀакдал ракуда тӀас свежий, цересел къуябаз махӀ букӀула хадуб, доб махӀ ула долда тӀад цо хасаб хъалкъала далатха. Гурищха? Хъалкъала. Гьанже дов гъав хъалкъараб махалъ, МахӀ тӀагӀараб маха гӀучӀги бусун, цӀидасан доб хъалги бихъун, гьадин гьабун махӀ гьаби лъикӀаб букӀулеби? Я. Багъа бачаризе гьесдацин лъалеб буго гӀака бихьарав чиясдахъ. Багъа бачан цӀиясан бахъула хадуб махӀ. Гьеб нилъеда лъазеги, цинги бичӀчӀизе кколеб жо. КъварагӀанани букьараб жо баян гьабизе, рекламаялъе дозул цӀарал рехсечӀого, рекламаялъе дол рабитӀ гьабизе цере чӀезаричӀого, дол арал фикраби гӀаммаб куцалъ многосерийный сериалги гьабун, дарсазулха, гъодин бегьуларищ гъоб гӀаммаб халкъалъе баян гьабизе? Бегьулелъидалха. Гьеб буго жакъасеб къуялъ нилъеда лъазе рекъаралдасан, неца Сиркул ГӀайналъул дарсида бицараб ккула. Доб заманаялъго 15 гӀаги сон ун батила гьелдасан. Бицараб ккула МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀияс рахӀимагьуллагьас нижее цо нуха дарсида бицараб къиса. Додинаб букӀула гӀакълуги бугел, гӀелмуги бугел, лъайги бугел, дальновидностьги бугел гӀалимзабазул бичӀчӀи. Нилъер щиб бугеб, гъол очкаби къварагӀараб маха гъов чи дальновидносталъухъ балагьуларо, бичӀчӀулев гури? Дальновидносталъуха. Досие дов къварагӀунги букӀуларо очкаби гурунан. МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀияс рахӀимагьуллагьас цо нухалъ дарсида бицараб ккула, дарсазда запись гьабунги букӀинарищ гъосул къварагӀарав чияс. Гъос абуна дол англичаназда гъуркь Египет бугеб заманаялъ, доз тӀамизеги тӀамун ТӀагьа ХӀусейн абулев чияс дозулъ рекъараб хъванила тӀехь аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул гӀумруялъул абун, кинабниги жуги нахъе бусун, вахӀю гьаб доб гъоб гурищха? Цинги жинцаги абун, жинца МухӀаммадил гӀумруялдасан бусана гӀакълуялде данде кколебщинаб жо, гъосда ккун хутӀарабщинаб данде кколаребин аб. Гъосул гъоб тӀехь англичаназ кӀуду гьабунила, гъосул гъоб тӀехь англичаназха. Машгьур гьабунила, ще, рекламаялда бараб жо гӀемераб букӀула. Гьанже гъов къватӀиве ун хадуб, гъол англичанал къватӀире ун хадуб, цугидасги хъванила гъодинабго тӀехь цуги батӀаяб темаялдасан. Гъосул гъолъие реклама гьабизе абуна гъос рукӀичӀила гьеб заманаялъ англичанал дов къватӀире ун вукӀанил. Гьанже дов чияс дов тӀехьги хъван реклама гьабизе чиги щвечӀого дарман тӀагӀун вукӀинарищ ав факъир? Ас щиб абулеб, гъов вачӀанила гъов тӀехьги бусун Азгьаралъул шайихасухъе, дов махалъ вукӀарав, гъосухъе кьун буго гъос гъоб тӀехь. Гьаб жиндир тӀехьалда цебе дуца предисловие щейин хъвалареб гьаб беццунин абун. Беццун. Гъос бусизеги бусун, бищун гъоркь бугеб полкалде рехун буго. Хадув цо анкьидасан вачӀун хъварабищин хъвачӀин абун буго ас, муцӀрудасан вачӀун хъварабищин хъвачӀин абун буго. Гьанже лъан буго гъосда гъоб хъвалареблъи гъос, ас щиб абураб? Ас гъосда абунила, Азгьаралъул шайихасда, ГӀали ТӀантӀави вукӀайин ккола гъосул цӀар, гъос абураб точно рекӀеда гьечӀо. Гъос абунила гъов тӀехь хъварас гъосда, дуцайин гьеб тӀехь беццун цебе мукъаддима, предисловие хъвалеб батичӀони, гьелъие цо опровержение гьабун тӀехь гӀаги щейин хъвалареб абун. Гъодин гӀаги гъов машгьурлъизе букӀиз. МухӀаммад Рамазан БутӀия дарсида гьадин ручкаги бихьизабун абуна, гъов Азгьаралъул шайхас гъосда ручка бихьизабун бугила, гьеб дур чурукаб тӀехьалъе жинца опровержение гьабун гьаб къалмил тӀугь чурук гьабуларин абун. Гьединанго мацӀги чурук гьабизе бегьуларо, бичӀчӀулев гури? Цинги инсан вукӀине бегьуларо, нухда батанщинаб хӀапуйилан абула гӀисин лъималаз, гьвегун хӀапдулевлъунха. ХӀапдулевлъунха. Цинги ха, вукӀине рекъоларо, гьабсагӀат нецц абунани, пуланав КӀикӀунис ГӀали-хӀажияв, телевизоралдасанги дуванса нужер лъалев, метерисалда дандчӀвазе вугин, пулан-пуланав чи гуйин абун, гурищха? Амма щги кьабун цӀун букӀизе буго дов ХӀабиб Нурмагомедовасул баябахъ дура Дубаялда рукӀула гӀадин гурищха? ГӀадамазе жакъа шоу къварагӀун буго. БитӀараб буго, доб мекъияб идеологияби тӀиритӀичӀого рукӀине гӀадамазе бичӀчӀи кье, лъай кье. Дунги пуланавги дагӀбадун абун гъоза-гъо лъазе рес бугеби? Рукъу ругел, руслъади дагӀбадунин абун, рукъу ругел лъибал гӀалимзаби рахъули, шайихзаби рахъули, акътӀабал рахъули, рахъуларелъидал. Гьеб нилъеда бичӀчӀизе лъазе кколеб жо. Диналда хӀинкъизе кколаро, Аллагьас абун дин жинца цӀунилан. Нилъ нилъедаго хӀинкъизе ккола. Диналда хӀинкъизе кколаро. Эбу ХӀасан устарас къуддиса сирругьу мактубаталда Сайфулла къадиясухъе хъвалеб гӀунги вукӀалъ баянаб, цинги жаваб жакъасеб къуялъ гӀадамазе бичӀчӀизе букьун гьечӀеб. Гьаб заман буго рекӀеде ккара-ккарас, рекӀеде ккара-ккара гьабулеб заман, гьаниса суфияз вахъул Аллагьу акбар ахӀдизе, дуасан салафияз вахъул Аллагьу акбар ахӀизе, цо-цо цӀакъго-цӀакъ шавкарас асухӀубадаги гьоркьоб ахӀиларищ? БичӀчӀулев гури. Нилъеца кинабго жо букӀине ккола гӀелмиял весабазда тӀалъун абулеб. Кинаб хеб весаби ругел? ХӀасан устарас хъвадулев къуддиса сирругьу Сайфулла къадиясухъ, жинцайила цо мункирасда данде опровержение гьабун жо хъванин абун. Хадуб гъос абулев, амма жинца гъосухъе гъо битӀичӀила, фитнаялъул цӀа багъариялда хӀинкъун, фитна багъариялда хӀинкъун. Сайфулла къадияс къуддиса сирругьу жавабалъе хъвалеб бу ахӀсанта битӀун гьавун бугин абун. БитӀун гьавун бугин, щай фитнаялъ фитна гурони абуларо, аль-фитнату ашадду минал къатл абун фитна, цинги хачӀваялдаса кутакаб бугин абун. ГӀадамазе бичӀчӀи кьезе ккола, лъай кьезе ккола, нилъее къварагӀанани унти багъаричӀого букӀиз. Ай, гъол гӀелмияб куца чурдезаризе ккола жиб-жиб анкьица баняби гьарулего нацӀбалиби? Баларо. Гьел идеологияби руго нацӀ чурукаб обществоялда балеб. Гьелъ гъоб общество чуруклъи тезе бегьулар. Хадуб хъвадулев ХӀасан устарас къуддиса сирругьу жо хӀинкъанила, осугъал пикраби тӀиритӀанани тӀарикъаталъул иш тӀагӀун иялда. Жаваб: Ос хъвадулев, фала тахаф, айюгьал валад, мун хӀинкъугейила, дир вас, гьединаб тӀагӀиялда гьедин тӀагӀулеб букӀараб анани, жакъа къуялде щвезегӀан гьеб цебего тӀагӀиланил 14 векалъ. Хадуб бугеб гъосул рагӀи буго дие букьа рагӀи. Кутакалдасан, ва ла будда лил асахӀи мин шан, лъикӀаб жуялъе чара гьечӀила, щиб гьабиялдасан, Аллагьас гъолъе цо иш гьабиялдасан лъикӀаб жуялъ. Нилъ асахӀал ругел заманаялъ, нилъ цебе ккара-ккараб жоялда нахъе ун, букьа-букьар гьабизе лъугьине бегьуларо, хӀинкъизеги бегьуларо. Гьелъ Къуръаналда жаниб аят бу нуж гъол хъанчазде хьамугейила, гъол хъанчазде нуж хьамунани, дов хьамизе бегьулеб букӀигун цадахъ хьамунани, гъол Аллагьасдеги аварагасдеги хьамулин абун. Чан гьечӀев чи, цӀакъав тӀукӀав абу минбаралдасаги вахъун гӀахьучӀалицизе лъугьарав, ахиралда гъо ккарав сабаб, гъов къварагӀлечӀещинал кӀалал Аллагьасул вализабаздехунги цогидаздехунги чӀваялъе сабаблъун бичӀчӀулев гури. Гьелъ гьабулеб жо, хасго молодояз, цо дагь возраст бугезда цӀехезе ккола. Мисалалъе босани, я армия бихьичӀев, я захӀмалъи бихьичӀев, эбелалъул рукъуса мадрасалдеги вачӀун евроремонт вугев, ханасул яс гьадинан, цинги веэ-векедун тагӀзирцин кьабизе бейчӀого цӀалун вахъарав ав жакъа генераллъунин абун лъай щвезе рес бугеби? Щолар. Гьелъ цо дагь возраст бугезда данд базе ккола, чӀухӀизе бегьуларо, кин гьабилеб абун цӀехезе ккола, цо жиндаго релълъарасда цӀехун гуроха. Цо тӀарикъаталъул устарасда васас абураб буго, ДП щиб жуйин абунха, хабар ккараб бакӀал. Ва устарас гъов васасда абун буго, армиялде ун вукӀаран лъалани дуда гьеб ДП бугин, дополнительная порция абураб жо, бичӀчӀулеб гури. Гьелъго ДП-ги, ПП-ги, МП-ги лъазе къваранани, возрастги букӀине ккола, лъайги букӀине ккола. Гьелъ нилъеца гьабулеб жо цӀакъ дальновидный куцалъ гьабизе ккола, гьечӀунани гьадинасеб базар гьабизе бу. ХӀакъикъаталда нилъ тӀамизеги бегьула, ще цо жо тӀибитӀизе къварагӀарама гъол жал гьаризегих. Нуца халабе, Азгьаралъул гӀалимчийищ, цинги Азгьаралда тӀад вугев гъосул цӀудурлъиялъухъ балай нуж. Гъосул цӀудурлъиялъухъ балай, гъосул бичӀчӀиялъухъ балай. Гъол мекъиял идеологиябазул суалал русизеги русун, жиб-жиб кукун баян гьабе. Истигъаса, машаалла, истигъаса, Къуръаналъул аят гьадиму, аварагасул хӀадис гьадиму, табарукалъул гьадиму, пула-пуланабу асхӀазабаз гьадин гьабуна. Гьанже гьеб жо данде инкар кквезе бегьилищха, вацал, гьебщинаб нукъулаги рукӀагуйнаб. Гьаниса пулану рехсана, дуваса пулану рехсана, дуваса пулану, дов Африкалъ цо негравги вугила, гьанив вахун цо Европалъ цоявги вугила, дова гъуваги вугила, гъува гъуваги вугила, гъосо годрежден гӀунтӀун сайталда гӀунтӀун мицин битӀун букӀулеби? Я. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, вацал. Нилъеда лъазе ккола, гьаб лъабабго иман, ислам, ихсан абулеб жоялде инкар кквезе бакӀ гьечӀеблъи. Инкар ккунани гьев чи хӀакъикъаталда исламияб диналъул цо часталде инкар кколевлъун жив вукӀиги кӀучезе рекъолар, кӀучезе рекъолар. Амма мисалалъе босани, чияс абизе бегьула пуланаб нух, хӀакъикъаталда гьеб хӀакъикъияб гьечӀо, гьаб чияб гьаб хӀакъикъияб, доб хӀакъикъияб гьечӀо, дов чиясе нух буго, щайин абунани, хасго доб бакӀалда ругел чагӀаз доб истилахӀги цӀуничӀого, доба базарги хӀан, гъол гӀадамаз гъодин абиялда гӀайиб гъозул ккеларищ, гъоздасаги ккелия ккеларила. Сайфулла Къадияс, къуддиса сирруяс, Канзу МагӀарифалда хъвалелдасан ккола авалалдаго, устарасе къиммат кьулила муридзабазухъ балагьун. Муридзабазухъ балагьун. Гьелъ муридзаби рукӀизе ккола кӀванагӀан, жодода цере ругел чи цинги тӀадегӀанлъулеб куцалъ, гӀадамаз гъозие лъикӀаб къиммат кьулеб куцалъ. Гьелъие мисал щиб буго? Гьелъие мисал бу Турциялда цӀалулев вукӀарав вуго, хӀусусан Нажмудинги, гъосул вац ГӀабдуллатӀифги, Аллагь гурхӀай киназдаго. Гьанже гъов кӀиявго бергьарав гӀалимчи машгьурав, гъозул эмен гъуве щвезегӀанго турказ абуланила кӀиявго вас гьадинав гӀалимчи вугев эмен кинаб гӀелмуде бугода иссулинаб. Эмен вукӀуна цинги щибго лъаларев хӀицӀ вакъарав жагьилчихъ. Гьанже дове Турциялде щвараб заманаялъ дол туркал асда сверухъ ракӀариларищха авги, гъол кӀиявго васасдасаги кӀудияб гӀелму бугев чи вукӀинин абун, лъун вуго асие суалал кьезеха. Ас гъоб жиб-жиб суалалъ абуланила, ва фи хилаф, гьелъул хилаф бугинаб гӀалимзабаз. Ва фи хилаф, гьелъул хилаф бу. Ахиралда свакарал турказ абун буго, афилай хилаф, Аллагьасул хилаф бугилан вас, бусурбабаз вугил абулин, капурзабаз гьечӀин абулин. Гьединаб жо бу, гьел кӀванагӀан лъимал рукӀине ккола умумул берцин йихьулеб куцалъ. БичӀчӀан жеда, нилъеца абула, бадибе щетӀан кӀващараб жо бугила гьаб лъимер, гьасул эмен кинавила вугодайинавх. Абула гуро, вац. Гъобго жабизул магӀнавияб умумузул рахъалъги. Гьелъ мурид абулев чи жив вукӀине ккола кутакалдасан жинца цӀудурлъиги, кутакалдасан жинца цинги ургъун жо гьабулев чи, жив сабаблъун Аллагьасул вализабаздехун ганчӀал рачӀуго рукӀине, ганчӀал рачӀуго рукӀине. Амма жакъасеб къуялъ гӀемерисел ганчӀал раялъе сабаблъун вугоха нилъха. Мисал, нуца халабе домахаго ШафигӀияс хъвалеб бугеб рай. Цо-цо тӀарикъаталде инкар бугез гьабусула, тӀарикъаталда тенкезабиз. Букьараб рагӀи, имамзабаз абураб, шайихзабаз абураб жиб букӀине ккола гӀакълуялъул бетӀергьаби, вара такъва бугел гӀалимзабаз комментировать гьабураб баян кьураб бичӀчӀулеб гури. ГӀицӀаб куца жиб буссичӀо ще, гъол имамзабаз тасаввуфалде инкар кквезе рес гьечӀо. ГӀурусаз абула, это невозможно илан, бичӀчӀулеб гури. ШафигӀияс щивилан абулеб буго: «Лав анна ражулан тасаввафа мин аввали нагьар», цо чи вугони къоялъул авалалда суфияв лъун, «лам яти гӀалайгьи зугьр илла важадтагьу ахӀмакъан», къадегӀуж гъосдаде щоларила ахӀмакълъун лъун гурунинавха. Гьаб бусуланчи киназго тасаввуф какиялъ гьебищ гьелъул магӀна? ГьечӀеблъидал. Ал-Имамул Байгьакъи абун, машгьурав гӀалимчи, исламалъул тарихалда жив вахъарав мухӀаддисги, ал-Имаму ШафигӀиясул манакъибал рицулеб бакӀалда гъос рехсулелдасан ккола, ва иннама арада бигьи, гъосие гъоб рагӀудасан букьараб ккола, ман дахала фи суфия, тасаввуфалде жив лъугьарав, вактафа бил исми гӀанил магӀна, цохӀо цӀар суфияв абун гӀарав, мурид абун гӀарав, амма магӀна гьечӀевха, тӀагӀан гьечӀев, бичӀчӀулев гури. Ва биррасми гӀанил хӀакъикъа, сураталдалъун гӀей гьабун чӀарав, хӀакъикъияб магӀнавияб завкъ жиндие гьечӀого. Ва къагӀада гӀанил касб, хӀалтӀи гьабичӀого вегун чӀарав суфияв вугин, асдаде вегун кванан, досдаде вегун кванан, ва алкъа муънатагьу гӀалал муслимин, бусурбабазда тӀаде жинца жиндир гьирги рехарав, ай гъозие гьирлъун вугев гъоз кваназавизеги хьихьизеги. Гьесул хӀакъалъулъ абураб жо бугил, амма хӀакъикъияв суфиясул хӀакъалъулъ абураб гъоб гьечӀин абун. Цинги гьелъ нилъеда бихьула тарихалъ рахъанщинал гӀалимзаби, жал рукӀи хӀакъикъаталда жодоца гьелъие лъикӀаб къимат кьураллъунги ва жодоца гьеб нух хӀалтӀизабураллъунги. Гьелъ инкар ккве жиб букӀула кӀиго куцалдаха, цо букӀула цингиха магӀнавияб куцалъ, цо букӀула магӀнавияб гуреб загьирияб куцалъ. Чанги чи вукӀине бегьула кӀалалъ гьадин вуго, амма жанисан инкаралда вуго. О чиясеги тасаввуфалдасан щибха щвелеб, гурищха? ГӀемерисе гъол гӀадамал рукӀула, жодое гъо тасаввуфалъул рахъалдасан пайда бугеб мах. Мисалалъе бусани, цо росдал дибир руго суфияв. Гьанже гъосул яс йикьун йиго асе, чара щиб асе тасаввуфалде лъугьинчӀого гъосул лайла къварагӀани. Гъуе лъугьун гурони, гъойги кьезе хъин гьечӀо гъос, гьеб мах гъов лайладе гӀоло лъугьарав кколаха гъуве. Элъ нижеда цо-цояз абула, фуланавила тӀов тӀарикъаталде лъугьун гӀавила, нец абула, никахӀалъул букӀулин цо жо цо магьарилъе, цо букӀулин духул абун, жевгин тасаввуфалъул магьари лъурав, амма жеги духул абичӀев. Ва духул абичӀел чи, тасаввуфалъул магӀнавияб завкъ щвечӀел чи, ва жодор масалихӀал хис гьарама хисула гъол, нахъе ула гъол, бичӀчӀулев гури, рехун тула гъоз гъоб, гъозул гъоб гӀемер халалъулар. Аварагасда сверухъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда сверухъ мунафикъзабазул халалъичӀеб киниги, Аллагьас нилъ цӀунаги, рекӀелъ гьечӀеб жо кӀалалъ гьабулелъун нилъ рукӀине, гьеб кӀучезе рекъолар. Гьел хӀакъикъияб нухалдаса къутӀи ккола чияс битӀараб гӀакъидаялдасанги гӀадамал гьукъулел ругонани, битӀараб исламалъул нух ккурал имамзабасанги гӀадамал гьукъулел ругонани, ихсаналъул нухалдасанги гӀадамал гьукъулел ругонани, гьев чи ккола къатӀигӀу тӀарикъ. КъатӀигӀу тӀарикъ ккола разбойник, разбойник кӀиго батӀев, цо вуго дуниялалъул разбойник, гьев бигьаев вуго, бищунго квешав диналъул разбойник. О диналъул разбойникас гъос гӀадамал абадияб жужахӀалде ритӀула. Абадияб жужахӀ нилъеда лъала бигьаяб жо гьечӀеблъи, дуниялни Аллагьас жакъа кьечӀунани, метер кьезе бегьула, кьечӀого бугониги, дуниялалъул къуял дагьалул кин букӀаниги ина, гурищха? Амма ахираталъул рукъ хун хадуб чиясе пайда букӀизе бугеби? Пайда букӀизе гьечӀо. Гьеб Суратул Маидаталъул 33-абилеб аяталда хъвалелдасан ккола. 33-абилеб аяталда. ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم. Гьел къутӀагӀу тӀарикъазейил гьезие инжитлъи бугила дуниялалъул рукъуб, ахираталъул рукъуб عذاب عظيم. Гьебго хизю рехсулеб буго Аллагьас Суратул Бакъараялъул 85-абилеб аяталдаги: أفتؤمنون ببعض الكتاب, нуж Аллагьасул тӀехьалъул цо часталдайищила нуеца иман лъулеб, وتكفرون ببعض, цо часталда нуеца цинги иманги лъечӀого нуж кафурлъун, فما جزاء من يفعل ذلك, гьеб гьабулев чиясе жаза гьечӀила, منكم, нужедасан, إلا خزي في الحياة الدنيا, дуниялалъул рукъуб инжитлъи гуруго, ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب, къиямасеб къоялъ Аллагьасе руссизарулила кутакалдасан кӀудияб гӀазабалде. Гьединго къутӀагӀи тӀурукъазулги, разбойниказул хӀакъалъ бугебги аяталъул ахир ккола: ولهم في الآخرة عذاب عظيم, гьезие ахираталъул рукъуб кутакалдасан кӀудияб гӀазаб бугина. Халиду Багъдади, قدس سره, жив тӀарикъаталде лъугьинегӀан цеве жив радакье вахъун Аллагьасда гьардулев вукӀарав: БетӀанла, дуца дун камилал гӀадамалгун дандчӀвазавейинавха. Камилал гӀадамалгун дандчӀвазавейинав. Аллагьас гъов дандчӀвазавуна, Аллагьас гъов гьесизавуна, Аллагьас гъосие гъов букьизавуна, гьедин гуреванани, лъагӀалил нух, доба рахъале, лъагӀалил нух нахъвуссун, кӀиго лъагӀалил нухги тун, хӀинкъараб заманиялъ разбойникалги гъачагӀазулги дуниял цӀураб, цинги мискинаб язихъаб замания чи ине вукӀани? ВукӀичӀо. Гьей чияс инкар кквечӀого гьаризе бегьула: я Раб, БетӀан Аллагь, цинги ха, дида лъала дуниялалъул рукъ лъикӀал чагӀаздасан гӀицӀлъун букӀуларелъиги, БетӀан Аллагь. Цинги ха, гьабсагӀат 100 батӀа-батӀияб хиси-басиги буго, 100 батӀа-батӀиял гӀадамалги руго. Я Раб, БетӀан Аллагь, дуца дун тӀувитӀе цо хӀакъикъиял гӀадамазде, нижеда исламияб дин загьиралдаги батӀиналдаги битӀун бихьизеги бичӀчӀизеги гьабулел. Кьижана гъов цо сордоялъ, кьижана гъов адабалда каки чуриялда дугӀа гьабун цӀалулебщинаб Аятул Курси цӀалун, кьижана цо къоялъ макьилъ Аллагьас гъов кантӀизавулев цо жоялде. Гурищха? КантӀизавулеха. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, амма гьечӀо, цинги дун гӀадинасев гӀалимчи гьечӀо. Дица пуланал Ибну ХӀажарал цӀалана, гьанже дин къуз, магӀанал цӀализе хутӀун вуго, эл гӀалимзаби рихьизарилан, гъосда рихьилищха вихь, я? О, вихьулароха. Цинги гъо бихьизабулев чи Аллагь вуго, Аллагьас бихьизабун бихьизарес бугебила? Кида уцин гьечӀо. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. Амма нахъеги абулеб буго, нилъеда лъазе ккола тӀарикъаталъул нух гьеб гьечӀеблъи сникерс, марс, торт, цинги ха, жареный-вареный жо, гьеб ккола напс квегъи. Напс квегъи би гьеб жо букӀулеби? Кида уцин букӀуларо. Цо-цоязда ккола, цохӀо тӀарикъаталдаги лъун гьадинан чӀумал хенезе гьарунани, къоялъ мала гьаниги бицун, бицулаго, бицулаго букӀилан хенезе гьарулел. Гурищха? Гурищха? Футболалъул матчалъул бицулаго вукӀин хенезавул Аргентинаялъул щиб ккараб? Гурищха? Ювентус бергьанищ? Щибда цуги команда батӀа-батӀал доцу чагӀазул хавац. Цинги щиб гъолъул асар букӀин букӀизе рес бугебила? Щай Къуръаналда жаниб аят ва Аллагь цо черхалда жан кӀиго ракӀ абичӀила, цо рекӀел зикруялъе, цо футбол зикруялъе. Гьабурабила? Гьабуларо. КӀиго ракӀ гьечӀо, цо рекӀел зикруха, цо футбол зикру. Гьеб букӀулар. Гьелъ Ал-Анварул Къудсия фи баянил къавагӀиди суфиялда хъвалелдасан ккола Давуд ибн Бахил абун. Шазилияб тӀарикъаталъул силсилаялда вуго тӀарикъаталъул устар Ибну ГӀатӀаиллагь ал-Искандариясул, къаддасаллагьу асрарагьум, маъзун. Гьес абуланил, ма агӀазза тӀарикъ, тӀарикъаталъул къанагӀат лъигуйнамха. Ва ма агӀазза ман ятлубугьа, гьеб тӀалаб гьабулесулги къанагӀат. Нилъее ккезе рекъоларо тӀарикъаталде лъугьанщинав чи камиллъизе камиллъулевин, мадрасалде лъугьанщинав чи гӀалимчиги вахъулевин абун. Сириялда тӀубараб зал цӀураб бакӀалда гъозухъе балагьун кьухъа Султан МухӀаммадица абулев, рахӀимагьуллагьас, гьанжилаха нужеца цо лъабго гӀалимчи вахъани кӀудияб жо бугила Дагъистаналъела, лъабго гӀалимчиха. Чангиясул ракӀ рекъон батиларо доб рагӀудах. ХӀакъикъаталда чангияв чӀвана дова ИГИЛалъ лъевун, чангуяв хвана, чангуяв бизнесалде заниматься гьавуна, чангуяс гӀелму рехун тана, чангу, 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 ахирал тӀадчӀараб балагье, видеолъухъ балагье лъица щиб абулев вугевинавха. Гури вугев. Цинги, досул рагӀи буго жакъаги видеоялда бугеб, лъабго чи нужер вахъани Дагъистаналъе кӀудияб жо бугел гьебинавха. Гьединанго тӀарикъаталде лъугьанщинав чи муридги камиллъуларо, гьелъ гъо мурида цӀакъ бахъулев гьечӀунаних. Гьеб нилъеда лъазе кколищ: «Ва ма агӀазза ман ятлубугьа», тӀарикъат тӀалаб гьабулев чиясулги къанагӀалъийила, «Ва ман агӀазза ман яжиду ман ядуллу гӀалайгьа», гьелде тӀуритӀулев чи ватиялъулги къанагӀалъиго. Цинги, «Ва ма агӀазза ман ясбуту гӀалайгьа яблугъу маблагъа рижал», гьелда тӀадчӀун камиллъиялде щулел чагӀазулги дагьлъигуйинаб. Гьелъ ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвадулев чиясда жиндир гӀуюбал лъаялъе ункъо гӀилла бугила. Ункъо нух бугила. ТӀуцебесеб хъвадулев бугос тӀарикъаталъул устар вати. ТӀарикъаталъул хӀакъикъияв устар вати. Хадуб хъвадулев: «Ва гьува гӀазизул вужуд», гьев вугила вати къанагӀатаб жо. КъанагӀалъиялъ кьоларо магӀна гьечӀо абураб магӀна, инкар кквезе бакӀ гьечӀо. Цинги Забидияс ИтхӀафалда хъвалелдасан ккола, цинги гӀазизул вужуд абун ал-Имаму Гъазалияс абиялъул гӀилла кколила, мурид ватани гьиммат бугев устар ватуларев, устар ватанани муридги ватуларев. Мисалалъе босани, мурид вугони гьиммат бугев устар ватуларев, гьелъе мисал щиб? Сириялда ниж ругел замана дова вукӀана цояв, жив устар гуро, амма устарин абун дагӀба балев чи. Цо ислам босарав французав вукӀана, досул муридинав, нуж бицун мужеха, гьаб Дагъистаналда вугевщинав мурид къанцӀаниги, гьев чиясул хӀелиялдеги, гьев чиясул адабалдеги вахиларилан телец. БичӀчӀулищ дудахъ? Вахиларилан телецах. ГьедагӀанги вукӀуна чаладдинан чӀухъ. Амма мурид ватун, устар ватичӀо гурищха? Цин-цин устар ватулев, мугӀалим ватулев, гӀелму малъизе, варагӀ бугев, тавкъо бугев мутагӀил ватуларев гурищха? Цин-цин гъодингиха. БатӀалъи гьечӀо. Нижеда цадахъ цӀализе лъугьанщинал гӀадамазул цӀакъ дагьал чи руго рагӀалде щваралха. Дагьал чи руго рагӀалде щварал. Ана, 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 ахиралда хъала бахъизе, цо лъабго чи щулев киниги дове, цинги хъалаялъул тӀухьде, гьеб куцалъул. Гьел чи кӀванагӀан жив вукӀине ккола гьиммат, кӀваралде тӀаде жинца кӀвар кьулевлъун. Тасаввуф гьеб буго гьиммат кӀваралъул жо. Тасаввуф гьеб гьечӀо вега вахъун, кванан, гьекъун, нашидал ахӀун, сордоги къоги легамун къуял тӀамулел жо бичӀчӀулев гури. Гьеб ккола къасе сардал ручӀи, цинги напс бакъизаби, цинги хиялал пикраби къварагӀлечӀеб бетӀералда риччангутӀи, хӀажатаб гуреб дуниялалда хадув унгутӀи, кидаго хӀузуралда вукӀи, Аллагь балагьун вугевин абун хиялалда, Аллагьасда вихьулин хиялалда вукӀи, кидаго жинца Аллагь рехсулев вукӀи, гьабулебщинаб пишаялда цадахъ жинда Аллагьасда жив вихьулевлъи, жив рагӀулевлъи лъалевлъун жив вукӀи, гьеб куцалъ даимго вукӀи, гьеб жоялда абула тасаввуфин абун. Цинги гьанив ахӀдана, дова ахӀдана, гъова ахӀдана, гьанив кванана, дова кванана, гъова кванана, бакъ баккараб мехалгуни тӀадеги вахъичӀо гурищха? Цинги ха, вегун вукӀана, гьоркьор цо вализаби шайихзабазулги бицана, цинги доб цо махӀ бачӀиялъе чурпаулъе приправаби гьарулел киниги, я гьан гуреб, цинги я мух-мух гуреб, асул чурпалъие къварагӀумаги къварагӀулевиле? КъварагӀулар. Гьеб нилъеда лъазе кколищ? Гьелъ къутӀагӀу тӀарикъаллъунги рукӀизе бегьуларо. Нуеца кидаго, ле гӀулухъаби, нуеца тасаввуфалде инкар ккуге, аслу халабун. Нуеца гӀулухъаби, тасаввуф къварагӀулеб жо, Имамзабазги ккурав чӀехӀе-чӀехӀиял. Нилъер Дагъистаналъул лъабавго имамги жинда вукӀарав, цинги гьезда нахърилълъарал гӀалимзабазги жив ккураб. Гьеб нух чара гьечӀеб нух буго кквезе ккул. Амма ккулеб маха нуж балагье, цеве ккара-ккарав чиясухъе ккезеги ккун, гъос махсараде ккулелъул нуж гьечӀого рукӀине. БичӀчӀулеб гури? Агьлу гурев чиясухъе ккун. Тафсирул Илуси абун тафсирал руго. Шигьабуддин МахӀмуд бин ГӀабдиллагьил ХӀусейни ал-Элуси абун чияс жив хъварав, гьев ккула Халид Шагь ал-Багъдадиясул мутагӀалимги ккулев. Къуръаналъул аят баян гьабулаго, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Ва иза тутла гӀалайгьим аятуна байинатин», гьезие гъол аятал жал цӀалулел заманиялъ, къалу, гъоз абулила: «Ма гьаза илла ражулун», гьав чияв чи гурун гьечӀила, «юриду ан ясуддакум гӀамма кана ягӀбуду абаукум», нужер умумуз гьабулеб букӀараб гӀибадаталдаса нуж нахъ чӀвалев чи гурун гьечӀила, гьасда нахърилълъунгенаб. Гьелъие тафсир гьабулаго, Элусияс хъвалеб ккула 10 томалъул тафсир ккулеб, гьавулай КъутӀагӀу тӀарикъ гӀала авлияиллагьи тагӀала. Гьал ругила Аллагьасул вализабаздехун улел гӀадамал гьукъулел разбойникал. Цинги гьезда гурелъун ругила гьел инкар ккулезда Аллагьасул вализабаздехун, аллазина юнаффируна нас гӀан игӀтикъадигьим, гьел вализабаздехун игӀтикъад, ракӀчӀи гьабиялдасаги гӀадамал лъутизарулел гӀадамал, ва иттибагӀигьим, гьезда нахърилълъиналдасаги гӀадамал лъутизарулел гӀадамал. Жакъа гӀемер руго гьединал гӀадамал. Гьел чанги гьудул вуго гьудулас жив гъуркье рехарав. Гьудул вуго гьудулас жив гъуркье рехарав. Цинги гьел чи балагьизе ккула хӀакъикъаталда, цинги гӀелмияб куцалъ, бичӀчӀиялъул куцалъ. Нилъеда лъазе кколаб ахирзамане 100 на 100 идеальный чи вукӀуларо, нилъ идеальный гьечӀеб маха, нилъер чӀужуги идеальный йикӀули? Цинги йикӀуларо. Цинги мугӀалимзаби идеальный гьечӀеб маха, мутагӀилзабиги идеальный рукӀуларо, жиб-жиб заманиялда рекъарал скидкаби рукӀула, гъол скидкабиги хал гьабичӀого. Цинги дов салафу салихӀуназул заманиялъ, асхӀабзабазул заманги гьанибе цӀан, Абубакар асхӀаблъун мун вукӀайилан, дов Абубакар асхӀаблъун, дов кив вукӀулев, ГӀумар асхӀаблъун, авги гьечӀеб маха вукӀулевиле? Я, вукӀуларелъидалха. Гьеб абула неца кидаго дибирзабазда, цо-цо фикъи цӀаларал дибирзаби лъугьула тӀарикъаталдехун цо-цо тенкез. ТӀарикъаталъул устарзабазул цо-цо шурутӀал рицизе лъугьула. Дун вугуле, гьел устарзабазул шурутӀалго гӀадинасел шурутӀал руго дибирзабазулги имамзабазулги. ЦӀалеха доб фикъиялъул тӀехь, МахӀалли бугониги, Ибну ХӀажар бугониги, имамасул щал шурутӀал рукӀизе кколел. Жакъа дол шурутӀал гьечӀогилан Дагъистаналда ругещин мажгитал къайбитӀун букӀулеви? Я. Нуцецин нужелъго шурутӀал тӀалаб гьабе, хадуб дица устарзабазулъги камил гьарила. БичӀчӀулев гури, я. Нуцецин нужего шурутӀал камил гьаре. Цинги жодорго шурутӀалги камил гьаричӀого, жодорго шурутӀал тӀухьдуза хъваралги рихьичӀого, дол устарзабазул шурутӀал 100 на 100 рукӀайин абун, балагьи битӀун букӀуларо, нилъ ругев векьги кӀочон, нилъ руго азаралда, цинги 14 векалъ хадубха, 1040 соналъ хадур ругел чи руго нилъха. Гьелъул дамакъа соображение букӀине ккеларищ? Кколелъидалха. Гьеб абун нижеда тӀарикъаталъул устар къуддиса сирругьу СагӀид Афандияс кӀиявго аскӀов гӀодов чӀун вугеб заманиялъ, цебе дир вас Абу Язид Бастамиясул муридзаби ружан хъулани батула тӀухьдузда жаниб. Ружан хъичӀого рукӀинищилан гъоз, жодоцаго бекьараб, жодоцаго лъилъун ккулеб букӀанила гъоз, жодоцаго бессараб ретӀулеб букӀанила гъоз. Мун балагьила бищун даб сливочный нахгицин гьадаб столалда тӀад бугеб киб бечӀчӀараб, щиб бечӀчӀараб, щибила дов лъалеб. Гурищха? Нилъеца кколел кампитал щиб лъалеб, киб щиб абураб лъалеб нужеда? Лъаларо. Цинги дун, цинги Абу Яздил Бастамиясул гӀадин нуж ружан хъелеги гьанив водникалеги вачӀун, нужеда гаргади битӀун букӀулеви? Я. БукӀуларелъидалха. Цингиха, гъол муридзаби ружан хъул махалъ, нужеда цевего чиясдаги, дица абилеб мунги щай вуржуларевилан битӀун букӀулеви? Нижехъа цоялъ аму доб замана гъайда дур дир рукьулев мунагелинавха. Доб замана гьечӀилаха гъайда дурха, лъара масалу дамакъаб. Доб замана гъайда дур амуго дир рукьулев мунагелинав доб заман гьечӀо гьанже. Гьелъ тӀухьдузда хъвалелдасан ккола дуцайила дур васасдасан мун вугеб куц тӀалаб гьабугейила, ще, гъо мун гӀараб заманиялъ гӀечӀила гъо дур васха. Дида лъала мунагьал чуре эбел нижелъе магӀарде тӀаде яхъул йикӀаре, къуйда жани кӀиго руха русулани лъореги нахъеги, ХӀамида харил гьирги лъун жакъа цунуха лъуре адине кӀванигицин кӀудияб жубо. Лъуре адинеха нахъасе къвел гӀудуриги рачӀис. Гьанже жакъа чӀужуги ячун, гъов лъугьани гаргадизе, дир эбел лъуе къуйжан кӀиго нухавла мун лъуе сурдахъай, сурдахъайли гам щибха букӀулеб? Развод, гурищха? Развод букӀула, гьелъунилъа развод гӀемерлъуниги. Цинги, гъой рукъуйги эбеги лъугьине бяло гаргадизе гъой нусале тӀукӀа чӀечӀо, дун лъуяхулан, дун лъуяхуланилан. Цинги, гъолдаги гъовгу заман, гъовгу райха, дов замана гъайда дурамун. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги лъазе кколеб жо, вацал, Аллагьас нилъее битӀун бичӀчӀизе тавфикъ кьеги. Иншалла, нилъеца хутӀарал дарсазда лъугӀизабила. Цинги бягӀабун цӀалулеб жо буго гӀелму, гӀелму гьечӀо векерун кӀанцӀун цӀалулеб жо, векерун кӀанцӀун. Цинги гьелъ МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀиясе нецер кӀудияб къимат кьула, дув виччан сабруялда цӀалун гӀемер жо лъугӀи ккеларищ, лъабго нухалъ хӀикам цӀалана жиб-жибалъул 200 дарсги, 200 нуха маъажс бугулев щвезан, ай 600 нухаха лъабго раундал. Цинги гьединго Шамалъул гӀалимзабазул чанго аза-азар дарс гьалугелги руго, цогидалги цохӀо нилъ руго аб чӀун хутӀараб тайпаха. БичӀчӀулеб гури, я, цохӀо нилъ чӀун хутӀараб тайпа. Гьелъ гӀелму буго гӀодов виччан бигьа гьабун цӀализе ине кколеб жо гъваридго бичӀчӀун, Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.